Malam itu, langkah kaki terdengar mutar-mutar tenda. Aku kebangun jam 2 pagi. Suara ranting diinjak. Terus langkah kaki berhenti tepat di belakang tanda. Aku tahan napas. Semua masih tidur. Tiba-tiba Ilham ngoceh dalam tidurnya. Nenek-neneknya jalan dekat pohon itu. Besok pagi, tanah di dekat pohon itu kayak digali. Dan di atasnya, ada bunga melati yang masih segar.